Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai haino hai chini GRS exam ni bagwi chini koyekta percentage ongko. O percentage ongko chwng tini part 2 wngnai. Hwnkhe friends song naidi hwnkhe chini phari puila question. If the price of oil in increase by 25%, 25% increase, the cost of oil will not increase if the percentage of consume decrease. Hwnkhe o friends song, oro saka, jodi no thokni dam 25% bari thangkha hwnkhe, bari thangkha hwnkhe, romdi je nini cost ni, nini dam ni je 25% bari thangkha hwnkhe, ba nwng a barimani no je nini je agi budget choli tongmani, a budget ni bisingo no nwng tonnani hwnkha hwnkhe, nini a budget ni bisingo tonnani hwnkhe nini thokno bwswk nwng percentage komwi rwna nangnai hinwi swngo. Hwnkhe nwng agini dam baino, agini muilo baino nwng thokni dam bari phano thokni percentage no komwi rwui agini dam baino nwng rang tei bari riyaui pai manai jat, amtwi hinwi swngo. Answer o jaga tongo, nai naidi, option rwjak. Hwnkhe friends song, oro tamo sakha nai di chwng. Chini percentage of consume decrease. Chwng chini percentage bwswk komwi rwna nangnai, abo chwng naidi oro friends song. Chwng obono komwi rwna thangkha hwnkhe chini percentage khaina thangkha hwnkhe nai di. 100 into increase percent. 100 into increase percent. 100 rwnai, abo into rwnai increase percent. Increase percentage bwswk, chini bwswk bari hwnwi saka o jaga o 25% bari hwnwi saka. Chwng 25% rwnai o jaga formula bo. Apor yango khe 100 plus increase percent bwswk bari. Hwnkhe chini oro naidi 100 into chwng oro increase percent rwkha 25, 25 rwkha. Oro 100 plus iko formula mote je barimani 25% ba 25% no chwng oro bokha. Hwnkhe chwng tabuk bono swbai nai naidi. Hwnkhe chwng obono tolani no to plus khaikha. 100 plus 25 no plus khaikha, 125 wngkha, plus khaikha. Chwng tabuk bono tamo khlainai, divide ma khainai. Chwng hoito obo bai obono into khlainai, chwng ek logi divide khai mano. Hoito chwng tamo khlai man, obono wngkha rwinai chwng divide khai mano. Hoito chwng tabuk cut khlai mannai jora. Hwnkhe friends song, o jaga o chwng puila omo bai 25 bai 125 no chwng bognangso khlai nainai friends song. 25 bognangso ya losagu khainai 125. Losagu khainai chwng bwswk bai khaiman, chwng bwswk bai khaiman naidi nidi. 25 bai ni rwi naidi oro. 25 ke 25, 25 ke 25. Apore oro 5 25e 125. Hwnkhe chini bwswk phaikha 25 o 1. Apore chini 125 o bwswk phaikha 5. Hwnkhe chwng obono bo haino hai bak khlai mano. O 5 25 bai 100 no chwng bak khai nainai. Chwng omo bai obono tan kha. Ba chwng o jaga direct no khlai mano. Hwnkhe romdi chwng 5, 100 bai 5 no chwng bak khaikhe bwswk nai 5 100, 5 20 100. Jehetu romdi o jaga o 0, o 0, o 0 oro rwkha. Hwnkhe 10 bole 5 dugane 10 chwng hwnkhe 2 rwkha. Chini bwswk phaikha, 20 by 1 no chwng into khaikha hwnkhe tamo wngkha 20 ke 20. Chwng 20% chini answer. Oro bwswk phaikha 20%. Friends song, kisa kaham khe uansugwi bujiwi naidi, haikhe businai, hwnkhe chini answer bwswk nai. Chwng 20% decrease ma khainai bini je thok bebohar khaimano friends song. Hwnkhe chini next nailaini chwng, aswk kok kwbang sakhe to chini video log thanai. Chini next o tongo nai naidi. Haino hai. How can a family, kaisa family o eat less sugar if the price of sugar goes up by 20%? Same omtwi omtwi. Nini kaisa family o sugar use khai tongmani ba chini bebohar khai tongmani, chamani bwswk poriman komi rwkha hwnkhe, O kong kok thaisingni dam, chinini dam 20% bari thangkha. Bari thangkha, price of sugar goes up ba increase by 20%. 20% jodi bari thangkha hwnkha hwnkhe, nwng to paina to nangnai, nini romni budget 200 teka hwnkha hwnkhe, budget 200 teka hwnkhe nwng oro 20% bari thangkha hwnkhe 200, 220 teka kai thangnai friends song. Hwnkhe nini le rang 200 si hwnkha hwnkhe nwng 200 baino nwng painani hwnkha hwnkhe nwng nini je chinini poriman ma komi rwglak diba? A poriman komi rwnani bwswk percent komi rwna nangnai o kok thaising system system. Hwnkhe oro answer rwjak tongo naidi. Hwnkhe o jaga naidi rikok chwng. Ang nang thaising saka, 100 into bwswk percent bari mani obo iko rwkha. 20% bari oro jaga 20% rwkha. Apore tola 100 plus je bari mani percentage rwkha o jaga chwng same to same. Hwnkhe chwng sika tola no plus khaikha hwnkhe bwswk phaikha 120 phaikha, 120 phaikha. Hwnkhe chwng oro nainai di friends song bomtwi khe swbaikha o jaga o. O jaga norok thaising haino thaising hai same condition. Norok o jaga o omo bai omono chwng gun khaikha hwnkhe bwswk ek bai dui no gun khaikha dui, dui eki dui, 2000 phainai o jaga o. Hwnkhe 2000 phaikha hwnkhe, 2000 phaikha hwnkhe chwng obono direct bak bo khlai mano. Hai khe chwng oro tamo khe swbai nainai di, ang o jaga tamo khaikha, nainai di. Saka bwswk 20. Saka 20, chwng zero kaisa, oro zero kaisa tankha. Tei tongkho dui, oro 12. Dui no 12 bai tankhe bwswk wngnai? Soi dugane 12, yango soi, yango one. Saka hwnkhe one torok rwnai. Hwnkhe tamo wngnai sini one by 100 no khe 100, 100 phainai. Tolani six bai tolani six phaikha o jaga o, naidi friends song. Hwnkhe chwng bono tamo somon baglai swbai mano friends song. Omo wngkha jur songkha somon baglai swbai phinai. Omo bogarang losagu khai mano, 100 ar soi. Chwng bono dui bai swbai khe bwswk wngnai 50, omo khe tin dugane soi. Hwnkhe 50 bai tin, three, 50 by three, bono chwng tak bak khai nainai, 50 rwkha chwng o jaga o 100 rwkha nainai. Puila chwng swi mano tin eke tin rwkha aro, tin eke tin. Nainai chwng oro tin, three ble tin amtwi phano nai chwng, tin eke tin, hwnkhe oro to five chwng single nanai chwng single. Tin eke tin hwnkhe tin dugani soi, dui bai khaina thang hwnkhe chwng soi, hwnkhe oro to paanch se, hwnkhe chwng bini se kom mananai, tin dugani soi, tin eke tin, tin rwkha aro chwng. Paanch ni bising tin thang hwnkhe tei dui, ar pore zero bai zero rwkha chwng o jaga o. Hwnkhe chwng o tabuk 20 no bak khe swbainai, o 20 no tin soi 18 phaikha. 18 rwkha chwng o jaga. Gongkha. Hwnkhe 20 ni bising 18 thangkha hwnkhe tei bwswk torok, tei dui sijum tongnai friends song. Hwnkhe dui hwnkha hwnkhe to oboni sai sikon thangkha, tin ni sai dui sikon thangkha. Sikon thangkhe chwng o jaga point rwnai, o jaga chwng zero rwkha taiko. Zero khe 20 wng thangkha, torwi thangkha. Hwnkhe chwng haino khainai tin soi 18, 18 phaikha. Hwnkhe haino hai 20 ni bising 18 thangkha hwnkhe chwng dui ni dui phaikha. Dui rwkha hwnkhe to chwng point rwi paijak, chwng jeswk bar zero rwi mano, hwnkhe zero rwkha. Hai hai tin soi 18. Hwnkhe tai o ongko bakses gwnang tai thakini bagwi chwng o jaga tamo wngnai, 66, 0.66, duita chwng sob somoi narwknai, 66 phaio, 16.66, hwnkhe bini saka lai thangkho tei barikho. Aboni bagwi chwng bono 66 no chwng 67 khlai rwnai ta, a hai friends song. Hwnkhe chini o jaga bo wngnai 16.67% right answer. Hwnkhe oboni yagulo chwng nainai friends song. Chini 3 number. Chini 3 number tongo. There are 75 apples in a basket. Kaisa baltingo 75 ta apple tongo, friends song. Which 12% are rotten. 12%, 12% kosok wngwi thangkha. Mane 100 ta o, 100 ta o, 100 ta o 12 ta kosok hwnkha hwnkhe 75 ta o bwswk kosok wngnai, abo chwng ma tikhlainai friends song. Hwnkhe how many apples are good enough to be sold? Hwnkhe bo bwswk jora ba koita phalwi man, abo hai kaham no. Hwnkhe oro answer bo wngnai friends song, nai nai di. Hwnkhe chwng chini no. of apples, total apple bwswk 75 ta. Hwnkhe no. of rotten apples. Apple kosok koita, 12% bwswgo 75 ta o 12%. Hwnkhe chwng o system no khaikha friends song. O system no chwng onek khaikha bwskango puila o part 1 o. Chwng o 75 by 12 no gun khainai, into khainai. Into khaikha hwnkhe abono 100 bai bagwi rwnai. Hwnkhe friend to, chwng oro amtwi khaiwi naidi chwng 100 bai, 100 bai 75 no chwng losagu khai wnai friend song. Losagu khainai naidi. Losagu khaikhe bo tiki phainai 100 bai kono naidi. Chwng 25 bai losagu khainai naidi. Char pochise bwswk 100, tin pochise 75. Hingke sini 100 ni jaga bwswk phaikha 4, 75 ni jaga bwswk phaikha 3. Hingke chwng tolani bai sakano to bagwi mano chwng. Oro 12 no bagunai bwswk char bai, tin chaira 12 bakha. Hingke bwswk torkha 3 bai 3 torkha. 3, 3. 3 into 3, hingke bwswk phaikha 9. Koita soka? Noita soka. 75 ta o, 100 ta o jodi no 12 ta soka hingke, 75 ta o noita soka. Hingke chwng koita kaham wngnai be phalnani bagwi bo saka oro good to be sold. Mane de, 75 ta tongmani noita hamliya hingke bwswk wngkha, minus khaikhe bwswk wngkha 66. Hingke chini right answer bwswk wngnai naidi friend song. C number, option C number, right answer. 66. Hingke naidi friend song, chini next question tam saknai di. 15% increase in the numerator and 8% decrease in the denominator of a fraction give 15 by 16. Mane je o jaga o kaisa chwng 15% bari rwkha hwnkha hwnkhe bwswk phai 15 wngo, ar 8% decrease khaikha hwnkhe komi rwkha hwnkhe bwswk phai 16 wngo. Hwnkhe 15 by 16 bo gwnangso phaio. Hwnkhe mane 15% komi bari rwkha, increase khaikha, ar 8% decrease khaikha, komi rwkha. Hwnkha hwnkhe bini bo gwnangso wng phaio o jaga o, 15 by 16 wng phaio hwnwi sao. Hwnkhe bini what is the original fraction? Bini original fraction tamo wngnai ba bini original bo gwnangso hwno bono tamo wngnai hwnwi swng o jaga o. Hwnkhe bini right answer bo wngnai o jaga o tongo option chaita, friend song. Hwnkhe chwng nailainai, friend song. Puilano topic bujina thangnai friend song o jaga o. Chwng omo wngkha romsidi chini increase 15% wngmani. Arpore chini decrease, omo wngkha decrease, decrease wngkha hwnkhe bwswk wng 16. 8% decrease khaikha hwnkhe 15% increase khaikha hwnkhe 15 wngo, ar 8% decrease khaikha hwnkhe 16 wngo. Hwnkhe nainai di chwng saka o, oboni sini sakani no. 100 o jodi no 15%, 100% o jodi 15% bari kha hwnkhe to plus no ma khainai, plus khaikhe bwswk wngnai 115% wngo friend song. Arpore jodi 100 o, 100% o jodi 8% minus khlai kha hwnkhe 8% decrease wng sao, 8% decrease khlai kha hwnkhe bo minus khlai kha hwnkhe bwswk wngnai 92% wngnai hinwi sao friend song. Hwnkhe chwng oboni answer bai khe chwng tikhlainai friend song naidi. Naidi, chini bwswk bo gwnangso phaimani 15, arpore tola 16. O jaga nainani di tam phaikha, 15 bo gwnangso tei 16 bo gwnangso ni asol bo gwnangso bwswk wngnai hinwi oro je swng ble. Hingke o jaga o chwng 100 o jodi no, 100 o jodi no 15% bari rwkha hwnkha hwnkhe plus khaikhe 115% phaio. Hingke abono chwng 15 ni suja o riyawi yang tolani o rwnai tei kaisa swnamwi tolani o rwnai friend song. Hingke rwkha chwng o jaga 115. Abar 8% decrease khaikha hwnkhe, 8% decrease khaikha hwnkhe 92% wngo, hwnkhe 92% no chwng obono bo ulta khe chwng swinai, kuna kuna khe. Hwnkhe chwng obono, friend song, chwng swbai rwkha hwnkhe nwng thango nai naidi. Naidi, bai khe swbainai. Friend song. Chwng o jaga bo, o jaga bo romdi, 115 chwng tai omono. Omo hai suja suja chwng gun khai mano, omo suja suja gun khai mano. Omo bai omono gun khaiwi, ar omo bai omono gun khalainai, tolani bai sakani no bak khalai rwkhe bo sini aswk phai mano friend song. Hwnkhe chwng aswk kotor no thang hwnkhe chwng bak khaina phuru sini tugui thanai. Hwnkhe chwng tabuk oro losagu khainai naidi. Kuna kuna gun khainai naidi chwng. Puila tamo 15 tai 115. Jehetu chini last o bejur songkha bai bejur songkha chwng 5 by 5. Omono chwng khai nainai, 5 bai ni khai nainai chwng. 3 pacha 15 thang ble. 3 pacha 15. Hingke chwng omono tamo khainai, 3 pacha 15. 3 pacha 15 thangkhe, 15 thangkhe tei oro 115 eba 100 tongkho, 100 no chwng palai sikhe, 5 kuri 100, kuri rwkha hingke tamo wngkha, oro 2 wngkha, hingke bwswk wngkha 23 wngkha. 20 bai 3 bwswk wngkha 23. Hingke chini 15 usto rwkha, 15 3, ar 115 o 23. Chini o jaga o 23, ar pore o jaga bwswk torkha 3, friend song. Hingke chwng tabuk tai tamo khe swbai manphi. Omo bai omono chwng losagu khainai mane 92 bai, 92 bai 23 no chwng khainai mane. Hingke friend song nai nai de o jaga o. Chwng 23 ble, chwng 23 bai no thangwi mano o jaga o. 23 hingke 1, 23 khe 23. Ar pore, 92 no hingke chwng bwswk nai? 4 23, 92 phaio nai. Friend song norok 4 bai 23 no norok gun khai nai ji 92 phainai. Hingke chwng 92 ni jaga o 4 rwkha. O 23 ni jaga to tola to tai 1 achukliya, 1 phaimani 1 achukliya. Hingke tamo sini sini, chwng o jaga 4 bai oro 4 chara 16. 4 chara 16 hingke oro bwswk phaikha 4. Hingke chini saka o bwswk tongsi 3, matro tongsi o, tola bwswk tongsi, chini 4 tongsi o. Hingke 3 by 4. Hingke chini bini answer phaikha 3 by 4, 3 by 4, B number option 3 by 4. Hingke friends, chwng next nailai unai haini hai, chini 5 number. Two numbers are, two number, duita number hinwi sao. 12.5% and 25% more than the third number. 3 number ni sai, 3 number ni sai, 3 number ni sai third number, third number mane 3 ni sai. Oro A, B, C. Omo bwswk romde third number ni sai sao hwnkhe. Third number jeswk romde oro 100 romkha chwng. Third number 100 romkha. Hwnkhe third number ni sai, chwng romde omo wngkha A. Hwnkhe A si sini omo wngnai, B omo wngnai, friend song. Romde haya, oro third number se. C, tarpore B, A. Tarpore chini C 100 jodi hwnkha hwnkhe, A hwnkha hwnkhe chini second bo wngsinai. First number, first number to 112. Hwnkhe oro 100 hwnkha hwnkhe bini se tei kisa BC 112.5 wngsinai friend song. Barijak. Hwnkhe tei oro khe 25 hwnkha hwnkhe bwswk wngna oro 125 wngsinai friend song. Omo wngkha bini number. Hwnkha hwnkhe o C ni hoite third, C hwnkhe third. O third ni hoite, third ni hoite, third ni hoite je first number, chini second number, je luko 12.5%. Omo, o tukuni sai, second number ni sai 25 ni sai, o oboni sai bwswk percent wngkha bisi ba kwbang hinwi swng. Hwnkhe swng ta oro jaga o. What is the percentage of the first number from the second? Second number ni sai first number bwswk percentage hinwi swng. Hwnkhe o jaga o answer tongo iko naidi, 90%, 87.5 naidi. Hwnkhe chwng bai khe ong khainai bono. Friend song, je chini third number, third number ang saka 100, hwnkhe 100 rwkha. 100 ni sai more than, more than, more than mane third number, third number ni sai first number, omo wngkha third number wngnai do friend song. Omo wngkha first number, omo wngkha second number, omo third number. Third number ni sai kwbang hinwi sao khe chwng 100 third number rok jora chong kha hwnkhe, 100 ni sai tei 12% kwbang mane chwng tei kisa tei 12% plus khai khe bwswk 112.5. Buchikha, aphuru chwng tei kisa second number 25% bari wngkha hwnkhe chwng 125 wngwi thangkha, 100 o third number ni sai tei 25% bari wngkha 100, jodi third number wngkha hwnkhe tei 125 wngkha diba second number. Naidi. Hwnkhe chwng bai khe khainai bono tabuk. Oro khainai chwng omo twi khainai. 125 wngkha, omo wngkha chini second number. 112.5 obo wngkha hwnkhe, ar 125 omo wngkha third number. Hingke into 100 by 100 mane je third number bai chwng into khainai ta. Hingke friends, omono poder pot khe soi mano chwng. Omo bai omono bak khlainai, bak khlai je phai mano, gun khlai mano. Hoito omo bai omono bak khlai mano. Hingke chwng omo bai khe khlaikha, nai naidi o jaga o. Ang agini simi khlai tongkha. Omo jehetu tangwi himale o jaga point gwnang, hwnkhe norok busi yangwi thangmano, aboni bagwi omtwi khaikha. 100 bai chwng, 100 bai 112.5. Bono chwng into 100 bai gun khaikha hwnkhe. Friends song, 112, oro zero kaisa dosomik soi khe hwnkhe zero kwrwi wng thangkha. Buchikha? Gun khaikha hwnkhe. Hwnkhe o tei kaisa zero tongkho, hwnkhe tei kaisa zero oro jora rwkhe wng thangkha. Chwng 100 bai jodi no omono gun khaikha hwnkhe oro zero double phaina tongmani, hwnkhe oro point tongmani bagwi o zero o jaga thangkha hwnkhe oroni point kwmai thangkha tei friends song. Hwnkhe bo chwng sinai 11,250. Hwnkhe 11,250 phaikha. Tolani 125, tolani 125. Hwnkhe chwng obono baknai. Obono bak hwnkhe nai naidi friends song, bak hwnkhe bahai khainai. Oro zero, hwnkhe answer o zero phainai kaisa. Zero narwgwi rwdi. Romdi hwnkhe chwng o zero no tana nangya, ta zero no ta khobdi chwng. 1125 bai 125 no bak khlainai chwng, friends song. Bak khlaikha hwnkhe, bomtwi phainai bak khlaikha hwnkhe, friends song. Bak khlaikha hwnkhe, nai naidi, noi phainai. Noi phaikha hwnkhe o zero hwnkhe 90 phaisinai toro, friends song. 90. Nai naidi, tora thang thangya 125 into 9. Oro zero. Omtwi khe direct shortcut gun khaidi, friends song. O zero, o jaga zero rwi rwdi, noi bai simi chwng gun khaikhe no paikha tabuk. 5 nong 45, 5 hati 4, friends song. 9 duguni 18, 18 bai 4 bwsa 22, 22 2 rwkhe hati bwsa hati 2. Tarpore 9 eke 9, 9 bai hati 2 bwsa 11. Bwsa phaikha 11,250. Bak khaikha hwnkhe. Bak khaikha, bwsa phaikha 90. 90 bai chwng khainaimani koro, gun khainaimani, milio. Hwnkhe bini 90%, 90% wngnai friends song, 90% wngkha A, option A. Hwnkhe friends song, tini obo, sini obono last. Hwnkhe friends song, nongno kok kaisa sana muchungo, ang bo aswk expert ya ongkoni. Nongno just share khainani bagwi je ang mamani torotwi ang share khaikha friends song, norok teibo kaham ani sai manwi mano, ba teibo expert wngwi mano. Hwnkhe expert wngkha khe teibo chanai. Hwnkhe friends song, tini bagwi aswkno haino hai hambai, norok chajak kha hwnkhe like khaidi, tei share khaidi friends song. Hwnkhe jodi no teisa buchina tongkhe comment khai swng mano, abar takheno ani channel subscribe khaidi, subscribe khaidi friends song. Hwnkhe tini bagwi aswkno haino hai teisa hambai friends song.